Belakan hambai pila kaksama hambai maya foro sini ti prasarok jungno belakan hamjak mani bagai jeng nrok sini buskango pusta noi tongo TPMA hanai ti prasa Photo Media Association ti prasarok jungno belakan hamjak mani bagai no jeng tini u association no jeng sanamai mano gai ti prasarok jungno asak hamjak mani bagai no tini association khabai mani yagulo tini no jeng sini samung tang batang ni bising tei pila Swachh Bharat ni no Hindi bai jeng sini tini samung tang lai man kha jeng pila sekang no wan chuina kha sini Khumpui Academy Hostel Saraidok tong mani tong khor jaga ni thaiba Thampui yoksa koksa rok balai khano marung tongana abani bagai borong no aron chimin tei bo katirna ni bagai chini association chimin chung chai tokha bolong rok hoglai je sugman sakjora chung katirei de malai no nesuk tini bolong hoglai mani chini TP Photo Media Association ni simin belaika hambai tini 14 tarik salmari jeng tabuk oro basajak Khumpui school ni gal hostel bising compound no jeng tini Tiprasa Photo Media Association ni bakhakti chini tang betang abo naharjaka tini oro Khumpui school ni gal hostel ni compound bisingo jeng chini TPM ni ngai kaisa sapai obijan nge o kaw compound no jeng phai nukphai ka kabangma bolong ngai tongbai kha yang rogo compound bising rogo aborok no jeng hoklai kha aba haike chini samung batang obon yagulo jeng taisa khumlung baptist church ni simalung aing ranking kanao jeng thangnai obo oro pai kha tabuk jeng chini TPM ni naharmung kai jeng sini society o sini समाज TPM ro awareness khayo je society o amhaike kabangma samung humung khlaijak rokno chungno khlainan jaraboru Tiprasa Media Photo Media Association ni bakhaktai tai lukurok sono subao mon bagai belaikhe lukurokno hambai maru tamni ke sung Tiprasa rok media hnai samung tangi phaimani buni bosoni hai tabuk bo asuk krak yakho babo balok yakho hai pano jeng dukho kosto joto tam na kebeng mung no katiwi ba kahogui jeng tabuk asuk jora sokpaika boni bagino chini na harmung ke abono jeng chini mane dofao chini society o jeng bahai ke mane samung kaham no jeng buskango agogoi phunogoi society no bahke krak khlaiman obono chini nahar mung jeng je as a photo journalist mo thani ngai jeng abo hairok awareness khlai tongo ge jeng abo pai jeng aing thangnai rankingo Khumlung Baptist Church ni simalung ge bon bagai oro belaika hambai rejanai kok kaisa kahaise chini Tiprasa Employees Association rok tini ni o tang betango sengno tui nengani hai keba sengno o dipor ro je jeng samung tanglai kisa lenglai ke norok tipin rok phon salai di tui rok kang ha ke tui rok pai nenglai di hai nei nai
Tiprasa Employee Association rok suno TPN tai tui ningnan samungni suba surumani bagai borok ni motha no sung chini tipe mangai balake khabai khubai hambai maya pharo abo haikeno sung sak bai sak yak bai yak sung suba lai samung tangai society no do phano bahike taisa buskango sekangai man abono chini na harmo angke abon bagai thinango bo sung am hai samung luko ham samung tang patang sung khlainai bon bagai lukurokno sungno joto lukurokno chini kobong mung tongnai TPM ni bwkhak tei sungno subana ning thang nei sungno hambai